Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Lunes na kita, Agosto 10, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki naton nga matagpalamati sa kanginan nga nagatutok na diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Hotline. Sa mga ka-aksyon tang nga nagamonitor sa inyo sining nga transistor radio. Good morning! Din kaman nga bahin sang probinsya kag syudad sa Bacolod, lakip na dira sa isla sang Panay kag subong man sa kutom malabutan naton no dira sa bahin sang Iloilo. May mga listeners pa kita dira nga nagaupod kada aga sa aton sining nga pagpangalagad. No bisan ara sila sa Iloilo, ari diri sila gihapon kapin pagid sa mga probinsya balang nga nasakupan sang Iloilo tutok pa kag nagaupod diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Ang aton man pagpanamyaw sa mga kaaksyon tang nga nagamonitor paagi sa Facebook Live, din kaman nga bahin sang kalibutan mga OFW nga mga Ilonggo, good morning sa inyo, welcome na diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ano man nga oras na sa inyo, ginahamtangan, good day and welcome to the show. Hasta kita, alas 9:15, karon nga aga. Aksyon Hotline! Ano mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan, karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Una kita diri sa lokal, kay ma-update ko karon dugadugay sa lakat sang panahon sa mga nagapamangkot bala, parte kay Bagyong Ferde. Ma-update lang kita karon sa inyo sa bahin sa pag-asa kung ano ang latest nga lokasyon sa sining bagyo. Basta gani may bagyo, ti isa sang ginabantayan ta permi, amo ang kabaskugon sang hangin nga dala sang bagyo kag nanong epekto diri sa aton. Way labot sinati of course ang dala sini nga ulan. Aksyon Hotline! Pero ang pinagka mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga, ang unahon ko parte sa good news. Ang good news, bangod nga ang National IATF
nag-akto pabor sa sining ginhinyo sang alkalde diri sa Bacolod nga dapat mayara sang moratorium, nga dapat mayara anay sang pagpaiway sa biyahe sa mga LSI kag returning overseas sa Filipino pakadto diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Bisan sa Mayor Bing Lunadia ang nagpasalamat bangod ang National IATF naghimo sang desisyon duha ka semana nga wala anay biyahe sang LSI kag ROF pakadto diri sa aton sa bahin sang Bacolod City. Aksyon Hotline. Amo ang good news da, pero yang sa Cebu, at least ang mga LSI may ginhimo man nga pagbulig ang aton nga mga local officials, may mga nagkahingagaw pa pauli diri sa aton, abot nagkarabutan na ni, nag-abot na ni diri sa aton, ining halin dito sa Tabuelan o halin sa Cebu. Aksyon Hotline. Kaluluoy, pobre maning mga taga Negros and Bacolod nga dito nagtiner sa Cebu. Ngang iban, pila na kabulan ang ila sakripisyo kag wala gid makapauli diri sa bahin sang Bacolod kag Negros sa ila manghimata. Aksyon Hotline. Lain gid mo nga ara ka upod sa imo pamilya. Lain gid kunari ka sa imo teritoryo. Sang sa didto ka sa pangayaw nga lugar o kung didto ka sa lugar, katiway ito sang makabulig kag way katukilala nga pangayuan bulig in kaso nga maglawig pagid ang pagtiner mo o kung pag-stranded mo sa isa ka lugar. Aksyon Hotline. Ano pagid? Now, i-check ko karon sa pamunuan sang Philippine Coast Guard. Nanong pinaka-latest kay kundi nagpagwa sang desisyon kag mando ang gobernador sa probinsya sang Iloilo nga suspendihon anay ang mga biyahe sang mga pasahero nga nagadungka dito sa Dumangas. Aksyon Hotline. Meaning kung magsakay ka sa mga roll-on roll-off vessel, hindi kapag tugutan kung taga Negros kag Bacolod ka, I don't know kung pating Negros dire, pero padulong dito ka sa Dumangas, no, pwede sir. Aksyon Hotline. Bangod siniti may araman, nga ginhimo nga mando kag palayag si Mayor Bing Lunadia nga ginadumilian man ang pagsunod sang mga pasahero nga nagalin sa probinsya sang Iloilo. Aksyon Hotline. Given man na, no kay tikon may mando pagkatutudo kasi kwawi manggurong hindi mo pagpasudlon tong taga Bacolod dasul ang taga Iloilo iya libre sila magsunod Aksyon Hotline. Ma-update man kita karon kung kumusta ang record sang Bacolod City Police Office sa kadamuon sang mga violators nga nagkaradakpan sa nauna nga adlaw o kagabi sang ginpatuman ang curfew nga alas 8. Pati kung damo stranded nga mga pasahero nga nagulat sa lakyan, ay way nang iba nagbiyahe, kung ikaw abi karon di pasay nga sa lakyan, alangan pangalapit na alas 8 malitiyog kag makarga ka pa yung pasayro. Aksyon Hotline. I-check talang nagkaroon sa pamunuan sa Bacolod City Police Office kon pila bala ang ila sining nagkaradakpan. No? Bilib bang ko sining mga sang mga kuan bala sang mga kapulisan subong. Kay grabe man ang tiugay nila mo. Saludo ko sa taga police station number 5. No? Saludo ko na bilib ko na sa ila, sa taga station 5. Kay aga payara na sila nagatiyog, bisan dira sa amon sa area sang Patricia Homes. Na? Amo na yung insakto, yung ay pinilian. In fact, pati si ugangan, ganini, dutayan pa mo, masikupan. Na? Tiyan mo gina, normal na siya, pero amo nang nami. No, amo nang nami. Because at the end of the day, ang ginabuligan nila protection, hindi lang niya
kisila ang kaugalingon nila, kundi kita mismo kagamo nang nami, kay may otoridad nga nagatiyog, agod i-remind ang public, no, nga hindi pwede. Magala ka kagwa, magala ka expose ang lawas mo, nga wala kaiyasang tabon sa imo nawong. Aksyon Hotline. Ang medyo masubok nga balita, ining duha ka mga persona nga nagkalamatay bangod sa COVID-19, no? Taga Bacolod kag taga probinsya. Aksyon Hotline. Sa record nga ginpagwa sang probinsya sang Department of Health, subong ang suma total sang mga individual nga mga nagkalamatay, no, total reported deaths based on the COVID-19 Regional Case Bulletin Number 134, ang suma total or kadamuon sang mga nagkalamatay sa Region 6 bangod sang COVID naglabot na sa 31. Ang record kahapon ini or the other day nga record nga ginapagwa. Tingbag-o mo ni siyang 57 years old nga lalaki from Bacolod City. Mayara man taga silay nga 61 years old. Aksyon Hotline. I-check na lang ni karon sa mga authorities naton diri sa local, ang local IATF. Now, kung ano ini, ano bala ang background kag kung ano na ang action taken by the authorities diri sa Bacolod para man ma-update ta ini banwa. Aksyon Hotline. Alas 8:12 na, ang inyong mga mensahe ginabi-abi tagid nga inyo ipadala dira sa aton sini available nga chatroom. Feel free sa pagpadala, no, sa inyo sini nga mga mensahe. Kag palihog lang, i-send ina sa chatroom dira nga available. Para nga at least mayara ka mo sang ang mga reaksyon o kag komentaryo mauna tayo na basa dugay-dugay. Aksyon Hotline. Ayos let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagad, may mga operation, illegal drugs, ti may mga kaladakpan. Ayo lang ko kay action, ano na, honta lang ni Daisy binamin liog, okay, para maklaruhan tari kung ano gid ang specific, bala. After nga nagpinaguha, sang nagpagwa sang pila ka mga mando ang opisyales sa probinsya sang Iloilo kag si Mayor Bing Lunadia, kay ang mensahe sang alkalde na siguro nakita nyo naman na, basahan nyo naman na o nabatian naman sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. I-check lang naton kung ano gid ang specific man nga instruction sa Philippine Coast Guard, no? Kag atensyon sa tanan nga luyag magbiyahe, kapin pa kung taga Negros kag taga Bacolod ka. Aksyon Hotline. Kaya iban pa yang ati ulihi lang mo, nakaibalong nga may ara gali mando, ang iban naghingagaw pa nga magkadto diri sa Bacolod, para kung tani nga magbiyahe, hindi na pwede. No, hindi pwede. Bagod nga ang rason sinitanan, number one, di amuning kabahin sang measures nga ginawa patuman sa mga opisyales salin sa probinsya, pakadto diri sa Bacolod, agod mabasiguro nga hindi man, no, magtuga pagid sa dugang nga problema ti ari gani kita gihapon sa sitwasyon ng pandemic, kaya sige ning COVID-19 mo, no, sige gyapon ang epekto niya. Aksyon Hotline. Pero i-check ko ginano man, para at least sa mga nagapamangkot, isa na lang para at least maklaruhan bala kamutanan nano ang sitwasyon subong kung biyahe pa Dumangas, Bacolod ang pagambalan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad, we have Philippine Coast Guard Commander Johnson Binhamin on the line. Sir, may nga aga si Aksyon Art, no, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Art, may aga si mo kaga sa tanan niya tagpalamati sa programa, may aga sa tanan. Sir, parang sa benepisyo, balaki kay halin pa kagabi hasta kaina damo ga pinanawag sa akon personally ga pamangkot ang status ng biyahe kay may mando ang gobernador sa sa Iloilo kag si Mayor Bing kagabi mayara man sang
ginpagwa nga video nga nagmando man nga ti hindi lang anay pagpasudlon man ang taga Iloilo di. Sir, ano ang status? Kapin pagid sa luyag magbiyahe pa Iloilo via Dumangas, pero kung Bacolod going to Iloilo proper sa Iloilo City, nanong status sa mga biyahe, sir? Sir, good morning. Liwat, no? With the recent development sa aton situation, and of course, mga pronouncement sa aton na chief executives sa province of Iloilo, and of course, diri sa aton sa Bacolod City, so we temporarily, no, comply, no, sa mga pronouncement nila. Meaning, ang aton yung mga movements ang mga pasahero is temporarily restricted between Dumangas, Port, and Iloilo. So, as per coordination also, no, with our counterpart dito sa Coast Guard Station Iloilo, so the same, no, ang amon niya, ano, nga mga directives, no. So, we temporarily suspend, no, ang movement sa mga pasahero between Iloilo, Dumangas, and Bredco Port. Okay. So, Iloilo, Dumangas, alin man diri Bacolod to Dumangas, no? Alin Dumangas to Bacolod. Pero, sir, kung magsakay kaya subong, pagkat to Iloilo, kay may mga fast craft, may roro man nga gadungka to sa proper sang Iloilo, hindi gyapon pwede? Of course, sir, ang aton niya mga essential goods and cargoes is still unhampered. Okay. Meaning it is still authorized. But then again, ito ang mga pasahero lang gid bala at ang mga tao nga gatabok between engage sa siguro business or mga Meeting important na mga businesses sa ila sa piyak na isla. So we temporarily restrict. So ang pwede lang gid siguro ang aton niya based sa national guidelines, ang aton niya mga emergency medical health workers, okay, no, ang aton niya mga doctors, nurses, and those with the humanitarian missions. So those are really, no, maton mga security forces, of course, no, may mga importante gid niya mga hilikoton dira sa region. Okay. So meaning, tanan subong, ngaluyag magbiyahe, Iloilo, probinsya, kaman kag syudad, hindi naton ginaalaw. Why naton ginaalaw? Yes, sir, that is precisely correct. That is based also in compliance with the directives of both chief executives Iloilo Province, Okay. Bacolod City, and Iloilo City. Di ang taga Iloilo karon nga taga city ya. Halimbawa kung magsakay sila tundra sa may proper sang Iloilo, sa Roro pakadto di sa Bacolod, are they allowed or ang entry nila sa aton batunon ta hindi? I think that was 2 weeks ago pa na ang aton niya ban sa Iloilo City and Bacolod Okay. City. I see. That's why ang aton niya mga mga fast craft during the pronouncement of Mayor Treñas and Mayor Bing, so nag-stop na. And ang aton niya roro dang gabiyay between Iloilo and Bacolod is muna yung fast cut. So meaning wala man sila panakay sa pasahero. Only very good. rolling essential goods and cargoes is authorized. How about the authorized person outside the residence? Are they allowed to travel? Based on the national guidelines natin, sir, those authorized persons like the emergency medical professionals, no, those who are security forces, government employees, no, they are authorized. Okay. But then again, ang aton niya mga other appors, no, it's very complicated sometimes because there are circumstances Okay. that you really need to consider, man. But of course, the strict compliance of all the regulations, especially atong gin-require nga additional requirements sa ila, dapat ang compliance sina ihimuon ginila. Yes, sir, that is correct. Based din sa EO 51 ni Mayor Bing, no, ang mga drivers, helpers, no, to include, dapat may negative result sila sa ila RT-CPR bago sila makatabok dito sa Bacolod City. Okay. So with that, no, being informed naton ang Port ng Batangas, Port of Manila, Port of Cebu, kay tiyan mo sila ang may high risk. So
with that, last night, no, as of last night, may mga 7 kita rolling cargoes na na-hold temporarily sa Pedro Port. Okay. Nga gin-hold sila, sir, bangod nga ang on-board daw ay ka-comply? Yes, sir. They don't have the result of their negative result of RT-CPR. Oh, okay. And they were also informed that they informed already and they will comply sa executive order ni Mayor. Okay. Now, arin na lang. Finally, Commander Johnson Binamin to all listeners karon sa Aksyon Radio Bacolod sa bilog nga probinsya kag Bacolod City sa mga nagapamangkot para isa na lang. Sir, ano ang imo sinipanugyan sa gusto magbiyahe gid nga atat nga sige pinamangkot di nanong himuon nila kag until when ini ang stoppage o contemporarily nga pagpauntat sa biyahe? Yes, sir. Thank you very much for opportunity. And for those appors or individuals that planning to cross the between Iloilo and Bacolod City, try to coordinate with your local government. If they have coordinations, between two chief executives, we will consider that. But without that, we really strictly comply with the orders of the both executives, since the spread of the COVID-19 is very rampant na right at this time. So it's better siguro na we will comply with all those directives para man makontrol ang pag-spread ng virus. So, bear lang sila, kung monitor lang sila di sa Aksyon Radio kag tutok sa Philippine Coast Guard, kung saan o gidman, i-left o kung tugutan na. Yes, sir, that is correct, no? Mula na nga to niya panumdum sa ila na magtutokin sa radyo kasi muning radyo muning pinakamadatot nga pag-spread mapag-inform sa mga balita. Oo. Thank you very much, sir. Yes. Sir, i-pabol ko lang, i-kuan ko lang, i-grab ko lang ni opportunity ay kay kundi may ara kita perding bagyo subong. Anong advisory mo ya sa mga kuan naton sa mga mangingisda kag sa public? Yes, sir. No, in compliance with that, we have also directives from the national headquarters na if there's a disturbance in the weather, ang aton yung mga personnel sa Coast Guard sa mga substations naton, ginapalagaw naton, kag ginapa-advise, ang aton yung mga ingisda nga mag-take precautionary measures. So, ang advice ko sa aton mga small fishermen, kaya kung isa, dito ginabalikawan, nga mga palawod sila, kaya mo lang pangabuyan nila. So, magbalon sila sa ilang floating devices, and then ang ilang mga communication, for example, cellphone nila, magbalon sila, putso na nila sa plastic, hindi mabasa. Just in case na magkaroon sila sa problema, may ara sila sa communication kung para for their rescue. Okay. No? So, but kung laing ginan simpo, ipaiway lang nato na yung pagpapalawod. Aha. But for now, is it safe for them nga mag-venture, nga magpalawod? Yes, sir. No, wala pa man subong storm warning signal and balukati ang panahon tayo. Hindi man gid perfect, no? Kung isa vertically now, then bugay-dugay madlo sa kag magtudulan. So, amo na gani ang balko kung arang ana sa lawod, no? Before ka magpalawod, balon siya sa imong mga floating devices, life jacket dra kung may ara ka, kung wala, mga galunan da, and then ang imong cellphone. Okay. On that note, Commander Johnson Binamin, salamat gid sa time. Good morning, good morning. Good morning, sir. Kag mabuhay ka. Aksyon Hotline. Ang tagpamuno sang Philippine Coast Guard, kay importante ini damo gyapon na pisar nga tikon may Facebook announcement tagin paagi sa social media, although ti mayara man nga nabalita na ini ang parte sa suspension o pagdumili sa pagbiyahe sang taga Iloilo sa probinsya ang alindri sa Bacolod way na ginatugutan kung pasayro kabla nga magtabok padulong dito sa Dumangas. In the same manner, ang Bacolod nagpapanaog man sang mando nga kung dito ka nagalin sa probinsya sang Iloilo, hindi ka man pwede nga magbiyahe pa Bacolod. Aksyon Hotline. Di ko mag-amoning mando, I presume
nga bisan taga Negros kayaw taga probinsya kaya hindi ko pwede galing ka to sa Iloilo. So hulat lang palihog sang latest advisory kung saan o naman tugutan nga makabiyahe ang mga pasahero luwas sa apor nga kompleto o makomply ang requirements. Aksyon Hotline. Take note nga namo sang apor mo. Ang lately gin report nga mo man ang o nabilong o kung nagdugang sa listahan sang mga nagpositive. Aksyon Hotline. Alas 8:25, pagbalik ta. Istoryanta moratorium, damo pa kita mga development. First day o implementation sang curfew, tuod ni nga damo kuno nag-stranded nga mga pasahero. Aksyon Hotline. Kag pinapagid karon ka development ang numeros kadamon na sang cases diri sa Bacolod kag Negros ang mga panibag-o no nga record nga napatay pilang nagka-recover para ina sa aton informasyon. Inatanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yung kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran.
Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na sa aga. Aksyon Hotline. Ayong aga, good morning. Kag may pagmonitor kay Ilin Caborobias diras Japan, Major John Joel sabay batos-batusan sang Bago City PNP. Aksyon Hotline. Kay Bro Ed Lumugdang, araman si Bachelor She Puhas, Lane Apas Aladia. Arlene, good morning kay Joylene Argilias Lobrido. Ya tamyaw ko lang maupod ko gahilamon sa humaya, samtang kapamati sa Aksyon Radio. Ba, tiyan mo gina, purti mo rin manghilamon ka, makapoy na, tigaling ko ay kaobra, manong kaginabi man. Happy birthday kay Coach Annalyn Grijaldo. Sir Ben Tanatan sa P-Box, gamonitor man, Rex Ramos Jr., araman si Attorney Dan Pondivilla, kag si Mary Grace Api Hilyaduga. Galuto ko siling niya, sir, sampu tupaw, while gamonitor, namit ng putupaw. Si Aksyon, ano pala kaon sina? Aksyon Hotline. Putupaw. Veronica Santillan Manukan. Morning. Araman si Jen Oy si sir. Ma'am Jean, Oy si sir. Monitoring always. May ngagaman kay Tita Elma Lusok Pulidario. Gamonitor sa Bacolod, siling ni paring Jerry Chopoy Magbanwa. Maninoy Henry Boy Greg Gasdra, no? Sa Gilungan, Maninay Alma, kag mga kids, morning, mapasinsya gid ka na text mo, Maninoy Dri, gasulod sa cellphone na ginagamit na ton sa watch party, ti hindi ko gid mabasahan, ulihi lang permi. Iunahon ko lang sa mayor sa Lacarlota, day, kung available siya. Antes ko sa Iluhan, no, iban pagid nga mga issues diri sa lokal. Michael Season, no, happy listening, happy to Liamo, Hison, kag Christopher Basyada. Thank you, thank you gid sa pagmonitor. Ang iban, karon naman dugay pwede. Sige, ayo lang anaya, kay do hindi gid masambot Action Hotline. Dire kita sa mga balita na ton sa lokal, kay i-check ko lang ang La Carlota City, may information nga tiyang ila City Hall dira, may desisyon ang alkalde ng temporary liman nga wala anay opisina, no? I-check naton ano gid ang reason sini paraban sa benepisyo sang gusto nga magataang transaksyon dira sa ila sining City Hall. Action Hotline. Kag diri man sa Bacolod no kunano ang latest karon after nga si Mayor Bing actually nagpasalamat sa National IATF bangod sa desisyon nga grant ang duha ka semana nga moratorium sa mga biyahe sang LSI amo man no sang mga ROF o returning overseas Filipinos. Online sa hotline. Pero unahon ko lang La Carlota City. Joining us this morning is Mayor
Rex Salanduon sang La Carlota. Mayor, good morning si Aksyon Art diri sa Aksyon Radio. Mayong aga gid Aksyon Art kan sa imo mga palamati, mayong aga sa inyo tanan. Salamat gid Mayor sang tempo kay ginuna ko lang ni kay damo ka pamangkot nga ang La Carlota City mayara ka mando Mayor nga temporarily gin close ini for decontamination o disinfection. Yes, no, actually nag-start na kami disinfection sa Saturday and then daily ina siya sa City Hall complex gid namon ang tatlo namon ka building. Okay. Sa Kabangan Plaza, no? Kay tungod niya may nag-positive ko nga isa ka executive assistant nakon, no? Yes, sir. So, bali nag-positive siya. When was the result gin pagwa ning na diskubrihan yung nga nag-positive siya gali? Hindi lang ko sure do Thursday or Friday siya, no? Ang result, no? Okay. So, dito sa nagwa. Pero ang iya nga swab sang 4 pa, sang August 4 pa siya. Dito August 4 sa nag-positive. Okay. So, meaning, until when gani, ano kalawig ni sir? Ang way anay? Ang ini siya naka-lockdown na siya before, last week pa, ang ini. Tapos positive siya ginswab sa 4 kung naka-lockdown sa before, no? So, that is why sa kalagaw, no? Okay. Sa holiday ba to na Friday. Ini order, hasta lang sa Friday siguro. Ang mga opisina nga under sa complex namon, amo na sa matektuhan, no? Ang iban, may schedule force lang, no? Ang treasurer para Manueldo. Tapos ang city administrator para sa mga essential needs niya kinanang termahan. So actually, halos tanan niya department head work at home, no? Anytime pwede sa makontak kung may magpilirmahan kinanlan niya emergency kit. Very good. So, sa mga pumuluyo dira sang La Carlota, way man dapat na kabalakan kay asymptomatic man by the way ning cancer ang patient? May simptomas sa initially. Okay. That was last week pa siguro, mga 2 days pa lang to. And then, subong wala na siya symptomatic na siya sa Provincial Healing Center. Ando po sa Sawaya. Upod. Bali, ang sa pamilya sa contact tracing, why man yung iba nakuhaan sang swab? Fortunately, ang bata iya, itaklo sa swab sa pamilya iya. Ang bata iya, negative, 2 sila positive. No? So, it's a good thing siguro, wala na lahat na ng bata. Pero by next week, i-repeat na siya. At the same time, ang pamilya nila, iban nga na wala na swab. So, lockdown na sila tanan-tanan. Kaya mga ilang ang amon nga direct contact, ang amon nga mga empleyado sa mayor's office sa Congate, mga 15 na sila o 16 dala sa executive assistant's office, under household lockdown kami tanan. Okay. So anyway, hopefully nga why ni siyang iban pa nga magpakita sa sintoma and hopefully why siya natapikan, no? Nga parehas bakulod nga may atong super spreader kadamo sang iya na contaminate, damo balang nalatnan. Hopefully dira sa inyo. By the way, ikapila ning case nga mag-consider natin. Mag-consider ta local na subong ta sila kanluta, sir? Hindi ko sigurado kung makonsider namon local. Kasi may history of travel sa 25 sa Bacolod eh. Nagpabacolod. Duwa sila sa Asawaya. Duwa sila sa Asawaya. Pero so, mga 2 weeks before siguro kung wala silang lakat eh. Consider na kung local namon. Pero may history of travel sa Bacolod eh. So, palabanan subong sa amon, daw hindi pa ko mag-consider local. So, daw wala pa ko sa may na-consider yung local diri sa amon ng mga positive. Tungkol sa history sa travel sa Bacolod. So, unless nga may ari diri, nga makontaminate siya, laban-laban siguro local ni siguro nga mo. Number, hindi ko sigurado, 17 euro ay 18. Sa record niya, sa pangkabilugan na siya? Sa pangkabilugan sa La Carlota City. Okay. Now, anong mga regulation na, sir man? Kung halimbawa, taga Bacolod, kung abi magkanto ko na sa inyo, tapos salin ko sa barangay nga may noted nga positive, pwede lang kami kalagaw sa inyo na? Amo na subong ang problema na mo di Aksyon Art, no? Kay ato pag-request sa mga medical association balang ICQ ang Bacolod, I was hoping and praying for that, no? Kay siling ko, kung amo na yung number ng local transmission, kung hindi makontrol ang Bacolod, wala akong lagi na sa bilog ng province. And, so, wala man ito nag-grant ng ECQ. So, in-expect ko, I was expecting this, no? Hindi lang ako lang siguro, iba ni LGU siguro, kay tanahalos na nandi sa amon niya nagkaladtong
mga positive cases halin sa Bacolod halin no. Mhm. So may expectantan no this will get worse before it will get better no. So amo nang problema namon diri no kay hindi man namon kay kadamo gid sa amon nga mga empleyado or mga tao di sa kwan nga obra sa Bacolod. Mayara man ha Bacolod kadto di sa La Carlota nga obra. So mabudlay sa amon mang-ina nga tres nga pangabay lang ko kun sa amon general public ngay postpone talangan na non-essential travel dito sa Bacolod no. Okay. And then ang ini sila makon pwede nga ma-report gid sa barangay din sa makadto or din sila naghalin para at least ma-monitor lang naman in case ang kwan. Tapos pero ang effective implement na kon ang inang akton niya mask kag akton niya disinfectant kag social distancing gid siguro kay hindi taman ma-restrict ang travel sang tao aton pumuluyo kung ay pa man subong hindi pa man pwede na no hindi pwede pa sa subong no. Pero if the situation gets worse siguro that we will be complied to do so sa mga checkpoints namon siguro basi malang if the situation no kina-monitor namon day to day basi magdamo na gid halin from mag-spread para sa amon para probably siguro drastic measures na gid siguro himuon ta no? Like for example kontrolon tang entry sang Tula Carlota or sa Ibay nga LG yung para sulod siguro especially Bacolod nga mga tao. Okay. Finally, Mayor, ang imoliwat advisory to the people of La Carlota City nga naga-monitor karon nga aga. Please go ahead, Mayor. Iya, oo. Mayong aga gid sa aton mo pamayalangga nga pumuluyo sa La Carlota, no? So, nagapangayo na kami sa inyo sang kooperasyon, no? Kapag insinde sa mga tao na po mga household lockdown. Kaya ang aton nga expected mabulig kita sa aton nga gobyerno kay first of all, it's not first ang community na buligan, it's our family, ang household na gid number one. No? We have to think about them. Okay. Second, ang community na to. We can, the government can only do so much, but then kinahanglan nato ang kooperasyon gid sa pumuluyo nato nga hindi na magpasaway obey kung ano ang mga protocols kag bulig gid sa contact tracing sa information sakto nga mga information mag-gather nato. Bulig gid sa just plain pag-usar lang sa masyo dako na gid na mabulig sa aton sila no. Galing kami ibantang ito hindi gid I don't know kun nga no? So bulig lang ta kag kooperar sa aton nga kay himuon gid namon nya ang masarangan namon but lang may limitasyon namon masarangan kinahanglan namon ang bulig gid sa aton pumuluyo. So buligay lang kita na kay kung magbuligay kita hindi na naton hindi ni magdako nga problema sa aton nga community. Sige. On that note, Mayor, salamat gid sa imo. Good morning and God bless. Okay, thank you gid, thank you gid, thank you gid, thank you and good morning once again. Aksyon Hotline. Salamat gid kay Mayor Rex Halandoon, Dr. Halandoon, ang mayor dira sa siyudad sa La Carlota. Part ni sang measure nga ginihimo nila para nga ipasiguro kay ti may nag-positive nga isa ka technical assistant dira sa La Carlota City. Aksyon Hotline. Hoping nga maka-recover, madasig ang pag-recover sa niya kag ang next nga RT-PCR test, hopefully mag-negative na. Amo malang na Ang nami isini kay kon bakod malang immune system mo, although may masintomas siya nagligad, pero pilam lang kaadlaw to, nagamat-amat na recover kag arat na sila subong, mag-asawag gali sila no sa healing center sang probinsya Gindala, no? Intindihon nyo lang, anay, kung may matransaksyon ka mong ngaluyag i-follow up, dira sa La Carlota City, pwede nyo na anay iway o kung contact ka mo, kung kinanglanon gid kay kuan malang no? Pwede malang matawgan ang mga chief executive, o I mean, ang mga department head sa La Carlota City. Aksyon Hotline. So far, ang report o record sang DOH naging pagwa kahapon mga 28 kabag-o 28 kabag-o nga cases sa Negros Occidental. May napulo naman ka mga kaso nga nagdugang sa Bacolod City. Ang bag-o nga cases sa bilog nga Region 6 as of yesterday 115 samtang ang nami kay may 37 kabag-o nga recoveries sa Region 6. Aksyon Hotline. Pero ini kung magka-recover ka na or fully recovered ka,
bala immune ka na sila sa COVID, no? Pwede ka na yung kapinagusto. Kay ti remember nga may ara gani nga sa Manila nag-negative, daso mag-abot nag-positive. Pwede ka man gyapon tapikan guro no kung magbalik ning yati kagamay man lang klase nga bakterya o kung virus, pero grabe maghalit, no? Grabing epekto niya. O kung nali matapikan niya ka. Aksyon Hotline. Alas 8:55, diri kita sa Bacolod City. Man ma-check ko dugay-dugay si Aksyon Alvin kay na nag-check siya sa mga police station. Station 6 kuno may pinagkadamo nga nagkaladakpan sa curfew. Kag take note sa mga taga out of town, basi maglagaw-lagaw kamo sa Bacolod nga wala kamo nagasunod sa health protocol. Kung madakpan ka social distancing kag sining face mask, man may ordinansa ang Bacolod, ang pagpanukot sang task force disiplina umpisan karon nga adlaw. Meaning kung madakpan kaya action hands, subong, pabayaron kaya, obligahon kaya sa task force disiplina, nga subong, mabayad kagid 200 pesos, kung tagad diri ka sa Bacolod, 300 naman. 300 naman ang out of town. Aksyon Hotline. Tikon, pangayaw ka karon nagkadto ka sa Bacolod, kay may gin follow up ka. Ang lain pagid kung nagpabakulod kani kay may emerhensya, daso madakpan ka pa imo yang sa sining ordinansa, tapos kapag Aksyon Hotline. tapos kapag kay bitbiton kaya kuno ay kanog bayad subong, bitbiton ka tang kapulisan, esta isang task force disiplina, i-turn over ka sa barangay, kag sa barangay ka to maserbisyo o community service. Aksyon Hotline. I-check ko kay Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kung sa first day of implementation kahapon Sunday, bala ang bati ko, ang Station 6 may pinakadamo kuno nga nagkaladakpan. Kagagabi kuno pinalumbaan ay bantay sa lakyan, ang iban stranded kay ang iban nga mga jeepney temprano pa man naggarahe. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa BCPO. Sir, how are you? Good morning. Good morning. Good morning sa aton mga pinalga nga mga tagpalamati on behalf sang amon nga City Director, Police Colonel, Attorney Henry Viñas, mayong aga gid sa aton tanan national art. Salamat gid sa time no ti kagabi nagumpisa na implementation sang curfew no diri sa Bacolod, kag pag-insindi ko do damo gyapon nagladakpan ang imban sir, way gid guruk balong matiyag mo. Aksyon art at sakto kagidira no kay kahapa gabi nagumpisa ang aton nga executive order number 52 na kung sa diin ang aton nga curfew nagliwat sa alas 10 subong gabi alas 8 na siya. Kag hindi manigar action art no, damo kita sang nagkaladakpan no, almost 100 ang kaladakpan naton. Wow. Nga nagbayular sang aton nga curfew. Mahaba naton siguro action art nga na mag-uhan sila kay dapat alas 8 wala isang tao sa dalan Kay masamid diri sa sudad sa Bacolod, ang aton diri ang gabi do adlaw lang. Gani man. So basi man ni mag-o sila pero ta ginahambal kada maburubog at ni action art ang impose naton nga penalty or fines. Kay bangon nagara kita City Ordinance 97 ang ginahambal naton nga non-social period nga kung sa diin 500 ini action art ang balayran sa taga Bacolod. Grabe ba? Mo na siyang bag-o then pag hindi ka taga Bacolod 800 na siya. May ara kita sina citation ticket kag kung wala ka inugbayad iga-endorse ka sa barangay. Kung hindi ka tagaya Bacolod sa nagdakop sa imong nga barangay, kung pumuloy ka sa Bacolod balik ka sa barangay kung di ka ga-star o nag-reside kag dito iga-conduct ang community service. Yes.
Ali 500 for Bacolod City residents kag kon non-resident sa Bacolod pila to 800. 800 Aksyon Art base na yan sa City Ordinance 97. Non-social, ano to sila mga sir? Non-social period. So, amo na siya, ang violation, ang penalty clause niya, ang penalty, amo na nga kwarta, ang kantidad. Yes, Aksyon Art. Pero, yes, sir. So, pero sa atong kay kung mayara na kita ordinansa mo na gina-impose na tanan subong yung Aksyon Art. Okay. Pero kung may magapadayon dira ang masadong gyapon nga daw halos kada gabi makaladakpan basi mapilitan kita siguro gyapon nga mag-level up sa aton nga iga pasaka nga kaso basi magapay mo kita sang disobedience ining Article 151 nato nya Aksyon Art. Aha. Pero so far gabi anong experience man kay ambot ko na report sa inyong mga police station kay kadamo man ko nabaton nga report nga kunong iban nagkala stranded kay iban nga masalakyan temprano pa naggrahe bala ang iban nga mga dipasahe tingin consider ninyo to sir itong mga kumayara gid man sang naalangan sa kilidalan. Aksyon Art case-to-case basis man kita dira no sa atong pagpanakop. Pero ang ginahambal nato na ganit sila permi nga dapat mag-advance ang ila bala nga gina-schedule nga mga oras kay temprano pang aton nga curfew. So kaagabi atong Aksyon Art lahatag kita consideration sa nagkala-stranded pero ginatagaan naton sila sang warning. Nakuha po naman sila ngalan kag gina-record sa aton yung mga police blotter considering na sila nagkaalangan na stranded kaya tina-justified na ina sa Aksyon Art. Okay. So sa public hindi na niya madala sa pulo pasensya lang kay implementation na nimo sang city ordinance. So puli karon maanad na ni sila nga alas 8 antes ang alas 8 kinahanglan kapauli ka na. Yes, Aksyon Art. Siguro kung may mga transaksyon sila dira nga mga panggabihan, estimate nila 1 hour antes ang alas 8 dapat matabat na sila puli. Hindi manigar nga sa oras nga 5 to 7 nagagutok ang salakyan kasi nga nagahingagaw man hindi madakpan sa aton nga curfew. Eh kung sa driver inayaman kaladakpan, confiscate nila yang lisensya kuhaon ginadiri nila sa aton sa TMU or sa aton Traffic Management Unit diriya sa Bacolod City Police Office. May corresponding pa ina yang penalidad kung idugang pag inaton mga traffic violation aside from City Ordinance 927 ining non-social period ya Aksyon Art. Okay. So, ang mga taxi driver, they are not also allowed yung magbiyahe pa beyond 8 o'clock? Yes, Aksyon Art. No? Pero during mga emergency cases, pwede sila kung may mga pasyente dira, may mga aksidente, pwede sa gihapon na sa Aksyon Art. Sige. On that note, ang imo na lang siguro final nga advisory liwat. Pero sir, sa nagapadayon nga problema, hindi malikawan ang tanan subong alin sa empleyado sa city, may mga nagpa-positive, bisan sa amon hanay sa media may nag-positive. Sa police, kay kanamo mga frontliner, track, nagapang kuan bala tracing, contact tracing, kumusta ang status? May lang ang BCPO, why record sir sang nagpositive? Aksyon Art, no, may ara kita duwa ka teams diri ang naga-upod ato ng City Health nagagandak contact tracing, no, sa naga-upod ini para mag-maintain sang pisinudder kag mapaiway man ang kinagamo. Pero sa subong we have report, no, na baton diri nga may nagpositive diri sa aton nga hanay. So amo pa nang i-follow up naton karon, i-confirm naton kung anong ini nga unit or diin ini nga section na assign diri sa Bacolod City Police Office. Hindi malikawan Aksyon Art, no, pertigi man pagsaka abi sa mga positive cases dire sa syudad, kami hindi man kami makambal nga di sa madutlan, tao lang man kami ya. So, gani. Why niya gapili bisan si Spider-Man kung tuod abi si Spider-Man man mo tapikan sang yati ni nga klase virus mo.
Yes, Aksyon Art. Ang minambal namon ganit permis ng aton nga city director nga observe din nato ng basic health protocols, no? Alam mo na gid magresponde, magpanakop kita, magkanapila sa mga checkpoint, o mas biya pa kung nagid nabla ginahambas sa si director nga kung pwede pa lang hindi kita magtandog, let the passenger, the driver open sa mga lisensya nila. Kung may kita gina-check dira, kasi observe ang social pisan, importante diriya ang face mask kag aton subong. Nga ginama na diri mandatory ang facial dia Aksyon Art. Na correct na kay kinanglan non-contact gid no amo ginang mayo kung ginaprehend bugin man ang tawo social distancing lang, may gloves ka lang. Pero by the way, sir, ang ining initial nga nag-positive na sa PCP o gin quarantine na ni sila? May report ako nga na ba ito naksornat nga inisya na gin quarantine automatic man na at standard operating procedure ina diriya sa aton every time nga may ara kita mag-positive, no? Okay. Automatic may ara kita contact tracing team. Ang mismo contact tracing team sa pagpanguna sa aton city health nagkandak na sang aton diriya nga mga pag-tracing, no, sa mga nakontak kasi ning aton nga personal sa sa Bacolod National. Sige. So halong kagid Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, kabalo ko expose kagid permi kang nagatiyog man. Keep safe kag salamat gid sa information. Yes, maraming salamat, Aksyon Art. Mabuhay po kayo. God bless us. Aksyon Hotline! Diba, kung may reported naman, no, nga nag-positive na sa PCP o but subject for confirmation, maybe siningaw to, basi kung may ara update sina si Colonel Henry Binias. Aksyon Hotline! Wala niya pili, amo na nga ton bantayan. Wala pili. Aksyon, dugay na lang guro ko, daw ipitig ko, kay karon basi masululubra naman kubla. Ang balal na sa dugay-dugay nga daw hindi naging manabutan siya karon para nga ma-update kung tani manining bagong recorded nga napatay sa Bacolod, ano man related na siya o kung ini nga insidente related na siya sa tong recorded nagligad nga mga nagkalamatay man o bisan nubo lang aksyon na abe bisan 3 minutes na naton kino ipiti ko Aksyon Hotline! I-try ta si Vice Mayor Elsed kay kung okay pa siya kay gusto tayo baloon ni may bagong record ang Bacolod. Take note may nagkakapatay, although tinamo gambal hindi man ni parehas ang iban yan mo ganin kalamatay sa dengue nga pila lang kabulan kay go sa ton tinormal lang na no, pero kabalo ka dapat hindi ta mag-kumpiyansa no. Mambaltang nga 90% of the total cases diri sa Region 6 asymptomatic o symptomas. Pero hindi dapat kang nagkahulugan na nga maghatag kita kumpiyansa. Nga magpinagusto kita pinaguha, magpinagusto kita linagaw, kaya hindi ginamayan. Aksyon Hotline! Ang isa lang nakita ko kung nga aguro damo gyapon nagkaladakpan, kaya daw ka ubol blas ang pagpagwa sang alkalde sang memorandum asang iya sin executive order nga sang aga to remember nga gin-commission ko si Aksyon Alvin nagpulo pa mangkot siya sa mga residente bla sa Bacolod kapin pa sa merkado waya kamalong iban ganing alas 8 na pagka Domingo ang curfew mo. Aksyon Hotline! Amo lang na guro next time guro magpagawa si Mayor mas namin nga medyo temprano pa agod nga makaibalo ang tao nga ang effectivity kumayara gid man no adjustment sa curfew temprano pa mabalan. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na naglig
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo
naging pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's be... Sir Bong de la Paz, good morning. Amo man kay Sir Edel Juntan. Naway na ko galing tiyempo ho. Si Choy Dulfo Tabuhara, kag si Ay birthday ni Lasbong. Kita ko kay liklik nga timeline o kung ginposto. Aksyon Hotline! Happy birthday lang ah. Salamat gid no sa tanan nga mga nag-monitor. Paring Junjon Flora Mercurio, upod niya ang mga Flora family sa Payaw Binalbagan, ga-monitor, upod niya man si Digong. Aksyon Hotline! Dr. Alfreds, your mangustin capsule and team mo ning ginarecommend tagid sa inyo, agod iya mangin kampanti kitang bangon nga ang tagdumalahan sang Dr. Alfreds ng gapating ang inoy kayong lawas, labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Aksyon Hotline! Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!